Ngatitu palinso anthu amene atavulazane chaka chino chisanathe ndi Trump ndikuti ndi Ramaphosa wa ku South Africa. Anthu amene wawa akutengetsanatu neck to neck, nyewo kwa nyewo, ndipo palibenso zopepesa osaopana olo ndi pang'ono pomwe. Ndewu kwa kagazo kusamati kugaza. Pakanali pano patu ndi zonena kuti Ramaphosa wabwezatu moto kuti iwo sangayotsedwe mugulu lija lotchedwa G20 olo patavuta motani. Ndekumakambatu kuti afike poti sangayotsedwe nkumakangana zonse zochokera pati. Timenyetu kalikapo kasimpo kwambiri kunena kuti kwambatu makamaka miyezi yapitayo Trump anayamba kulimbana ndi dziko la South Africa ponena kuti akuti dzikolo likungoyang'anira pamene azungu akuphedwa komanso ndekuti akulandidwa maminda awo, zomwe ndi zinthu zolakwika. Dziko la South Africa motsogozedwa ndi Ramaphosa anakana kuti izi ndi zabodza. Zimenezo ndi zinthu zabodza, ngakhalenso nzika zina za South Africa omwemo zimakana, ngakhale azungu omwewo ena ndi ena amakana kuti mkuluyu akunama. Ndikuchoka pamenepo Trump anayambatu kulanga dziko la South Africa kulikuntha ndi misonkho ikuluikulu, cholinga chonena kuti lizimva kuning'ina ikamagula zinthu zosiyanasiyana mu dziko la America, zina zoterozo. Ndetu zinafika povuta kwambiri makamakano pamene kunali msonkhano wina wotchedwa G20 ku South Africa chaposachedwa pompa. G20 akungotanthauza kunena kuti Group of 20 kapena kunena kuti gulu la anthu 20 kapena maiko 20 amene ali amphamvu komanso achuma chija chonena kuti chandi chuma chogwirika bwinobwino chija choti ngakhale tikatengano maiko amene wawa 20 amene South Africa ili mmenemo komanso America, India, Germany ndi maiko ena tikatenga ndekuti kagulu kamene kaka kuwaphatikiza onse amapanga control ndalama zokwana 85% pa dziko lonse lapansi. Ndalama zonse za pa dziko lapansi 85% amapangidwa control ndi maiko amene wawa. Ndanali ndi meeting kawo ku South Africa, ndipo mtsogoleri wa dziko linali lonse amene ali mugulu limene amene akapezekepo. Koma Trump anakana kunena kuti sindikapezeka ku South Africa, sindikaponda South Africa, ndipo America sikalowa nawo mochane meeting imene iyi ya group of 20 ngakhale timayenera kuti tikapangira koma sitikalowa nawo chifukwa chonena kuti dziko la South Africa lupangira nkhanza azungu komanso kuwalanda maminda ndi kuphana, ndi sitimanga nawo ziti zimene sitipita kumeneko. Fikiratu ndekuti president wa ku South Africa noti ayi sizoti America ndiyo itofunikira kwambiri kuti mpaka nefe tikakhasule ndekuti meeting yathu faja zimenezo palibe vuto akhale amenewo. Ndanapezeka zonena kuti America chisina akakhale nawo ndi mmene mudza kufikirano nthawi imeneno amakalengeza fa malinga ndi mmene zimayendera ndekuti mameeting amayenda m'maiko amene wakwana 20 wa ngati zaka zapitazo nali ku India nditapa kubwera apa ndekuti nayo South Africa apa ndekuti chaka chamawa meeting ikachitikira ku Miami, ku Florida komwe ndekuti ndi ku America. Ndeforo America chisinapite mayeneranso ndekuti ikatenge ngati ikayapange handover ukalandira kuti ndizoona adi msonkhano uridza upakhale kupanga ndife tidza kupangeni host ndifeyo mudzabwera mu dziko lathu. Komano Trump anakana. Trump udzapezeka zoona kuti wakhala pasi ndikupeza kuti walengezanso kuti South Africa tayichosaso mugulu la G20 isakhale nawonso mugulu limene la anthu amene maiko amene ali amphamvu komanso achuma takuchosani moni funa mukulanga mukulanga azungu kumene South Africa komanso mukualanda malo kuapha ino manje kwenekwene ndikumadabwabe kuti ndekuti Trump ali ndi mphamvu zonena akhoza kuchotsano mugulu makhoza amangolamula chenjeso chimene akufuna kuti akuti asazakhale nawo pa meeting, akuti sadzayitana South Africa ku meeting imeneyo mu chaka chamawa cha 2026. Izitu ndizozapangisano Ramaphosa dzulo kubwera kuzanena kuti magayi, let's be real, tibwere apa tiyankhuleno zoona kuti ife sitikuopsezedwa ndi America, ndipo ifeyo ndizonena kuti America singati chose mugulu limene la G20 tizakhale mugulu limene lili mpakana sitikuopa, ndipo ifeyo tili mugulu limene lili and meeting iyo ifeyo tizakapanga nawo atende chifukwa chonena kuti
ifeyo linapanga nawo gulu limenelo mmene gulu limene linkayambitsidwa ifeyo linali nawo mamembala oyambitsa gulu limene ndangati Jose ni ndani palibe zonena kuti no ifeyo tinaloyitanidwa kuti zaloyeni mu gulu lino tinayambisa nawo ndese mungachosa anthu oyambisa zosatheka zimenezozo after all ndekuti sitinapalamulira chonse tinakalibe mu gulu limeneli kanitu yachema pamenepo funsobe lonena kuti kodi no ndekuti no Trump akupangira njizizi chifukwa zimene akunena kuti no ndakuchosani ngati kuti iyeyo ndi dictator ngati kuti no ndiwamphamvu zonse ndekuti akhoza kungolamula china chilichonse nkuchitika mugulu mmenemo muli anthu ambirimbiri mulachina Modi mulachina muli China ili mmenemo maiko osiyanasiyana chifukwa chani kuti no akulozanozala kunoti ayi inuyo a South Africa ndetera kuchosani ngati kuti iyeyo kuti no ndamene ali ndi malamulo onse m'manja mwake chifukwa chani apanga zimenezi Trump komanso zifukwa zake zimene akunenerazo zoyiyotsera South Africa mugulu limeneli akuti to azungu akutani akuphedwa mu dziko la South Africa komanso ndekuti chani akunoti no akulandidwa malo iweyo ndiwe president wa dziko la America bwanji ukupanga ukulimbana nkono udzilamulira dziko la South Africa dziko la South Africa si dziko lako ya iweyo umene uzilamulira za dziko la America tikamakamba zoona kuti America even ku America komweko mmaona kumakhala anthu akuphedwa chani zosiyanasiyana usungapanga atende bwanji ma issues amene akuchitika mmenemo kupanga zoona kuti dziko la America likhale lopambana mene limanenedwa kuti America great osapanga choncho bwanji ukalimbana bwanji ndi zinthu zochitika mu dziko la South Africa bwanji ukapanga zimenezi and anthu anabwera ndikuzana kuti zinthu ndi zabodza chani fazana ukalimbana nawo mwina bwanati pazikhala kulimbana nawo pomaonjezera misonkho ayina agula katundu wa ku America mwina suveka koma kwacho samuguliriri mphamvu zimenezozo kuti iye akuzitenga kutino pamafunikano pakhale balance tsopano maoneti fande kuti uona ngati pali maiko ena ake mphamvuzo ali nazo inde ndi maiko amphamvu pa dziko lonse koma ndekuti kumazigwiritsa ntchito molakwika kuti azilanga maiko ena ndachomwe chikuchitika South Africa ikuyimira Africa yonse fande kuti nikono kuti sitingalole zono kuti nakazi ngoti bula zosatheka zimenezozo somwe noti khoza kukhala paso nkumano mukuitha South Africa I think Ramaphosa bravo azongofunika zorapitiriza yonzo fande kuti ndisamaito yanganidwa basi yayi posalengera kuti ndife anthu otani kaya ndife akuda khungu kaya ena ondoyera khungu kaya ndife otani kaya libe chuma ngati mene wali nazo libe zida ngati mene nazo samakhala kuti noti tiziopsezedwa kumaika yang'anidwa basi aiso kuti china chilichonse tizilamulidwa sizikuyenera zikhayonso ndi zinthu zabwino kwambiri zimene Ramaphosa akuchita bravo keep it up kupanga represent anthu tonsefe aku Africa muli maganizo ankhani ngati muli nawo ayikeni mu comment section inu mene mukuionera koma ndati kuwayika molemeza maganizo anzathu akuti